Yn gyntaf, ar am. Helo, symau. Jerry Hunter dwi. A Richard Wyn Jones ydw i, a da chi'n gwrando ar bodlediad Yr Hen Iaith, lle mae yna Americanwr o'r Midwest yn ceisio yn rhwytho i... Ceisio yn gneud! yn rhwytho i gŵr o Ynys Môn yn hanes llenyddiaeth i iaith un. Ac yn llwyddo i wneud. Ac yn llwyddo'n araf bach. A da ni ar gael ar yr holl apia podlediadau. Da ni ar gael ar YouTube, lle da chi'n gallu'n gwylio ni hefyd. Da ni ar gael yn gyntaf drwy am. Ac os da chi'n mwynhau hyn, y rwdlan yma, yna fydda ni'n gwerthfawrogi'n fawr pethau chi'n pasio'r newyddion da a lewenydd mawr yn bodolaeth Yr Hen Iaith ymlaen at eich cyfeillion. Ie. Ac gyda'r bennod hon, dyn ni'n gorffen y gyfres gyntaf i bob pwrpas. Da ni yn gorffen y gyfres gyntaf. Pwy o wir, allan o'n falle surprise. Ond ia, yr 10 ar 20 o benodau yn trafod llenyddiaeth Gymraeg yr Oesoedd Canol o'r dechrau hyd at ddiwedd yr Oesoedd Canol. Felly ni eisiau diolch o galon i bawb sydd wedi bod yn cefnogi ac yn gwylio ac yn gwrando ac yn porthi gyda dangos diddordeb. Ac yn gofyn cwestiynau. Dyna gweud, mae rhaid ni wneud rhywbeth am hynna, Jerry. Mae wahanol bobl yn gofyn cwestiynau ar y we. Mae rhaid i ni ffidio rhyw ffordd o mateb i'r hyn. I bob pwrpas yn gorffen. Wan ta, felly sut da ni'n mynd i orffan? Wel, yr Oesoedd Canol de. Dwi'n mynd hoffi sôn am ddiwedd yr Oesoedd Canol yng Nghymru mewn ffordd draddodiadol, achos mae llenyddiaeth Gymraeg yn wahanol i llenyddiaethau ieithoedd eraill, ac hwyrach mae'n bosib trafod cyfnodau hanes llen mewn ffordd wahanol yng Nghymru, ond na ni adael hynny tan y gyfres nesaf hwyrach, te. Dyn ni am orffen yr Oesoedd Canol. Da ni eisiau bobl wrando ar y gyfres nesaf, Jerry. Dora rhywbeth ydyn nhw. Wel, dyn ni'n mynd i orffen gyda chyd-destun gwleidyddol penodol iawn, sef Rhyfel y Rhos synod, neu Rhyfel y Rhos syna, neu dwi'n cofio John Davies, yr hanesydd yn y cwps na Bryswth yn tynnu na. Rhyfel y Rhos ydy o, neu Rhyfel y Rhos syna, neu Rhos synod, Rhyfel y Rhos, ond yr rhyfel dros goron Loegr, rhwng ddau deulu a'i cefnogwyr, teulu York a teulu Lancaster, am flynyddoedd, yn mynd ymlaen am dros 10 mlynedd ar hugain, rhwng 1455 ac yn gorffen wrth gwrs yn 1485 gyda buddugoliaeth Harri Tudur, teulu Penmynydd. Teulu Penmynydd, a dyna fo, yn hollol, felly dyma lle mae fy mhentra i yn cymryd drosodd yr ymarodraeth Prydeinig. Yn union. Ne, ymarodraeth Saesnig ar y pryd. Drwg neu'r da, er ys i fel. Os da chi'n mynd i Benmynydd, nath Penmynydd i'm elwa llawer iawn o'r brofiad, ond dyna fo. Ond, felly Rhyfel y Rhos synod, dau deulu Saesneg, ond yn gynyddol Gymreig yn raddau o'r tuduriaid o'r ei mewn diwedd. 10 mlynedd ar hugain o'r rhyfel, ond doedd ddim rhyfel parhaol, felly mi oedd yna ymladd am rhyw cyfanswm o rhyw 2 wythnos ar 10, rhyw ddwsin o frwydrau mawr go iawn, mewn 10 mlynedd ar hugain, ond oedd o'n ddigon gwydlydd yr un fath. Ac yn ansefydlog. Yn ansefydlog, anhrefn gymdeithasol, rhyfel cartra i bob pwrpas. Ac mi oedd na lawer iawn o Gymru'n ymladd, ar y ddwy ochr de. Llawer iawn o Gymru'n ymladd yn y rhyfel. Ac o ran canu mawl, dyn ni wedi trafod canu mawl, yn sôn am Guto'r Glyn tro dwytha, enghraifft. Mi oedd beirdd yn canu mawl i uchelwyr, i arglwyddydd yn cymryd rhan yn y ddwy ochr. Mae yna gerdd gan Guto'r Glyn yn anherch Edward y Pedwerydd, y brenin, i adfer trefn yng Nghymru yn ystod y cyfnod yma lly. A dwi'n gwybod pwy oedd y gynulleidfa, achos oedd Edward Brenin Lloegr ddim yn dall Cymraeg, ond hwyrach oedd y gerdd ar gyfer rhai o gefnogwyr Edward y Brenin lly yng Nghymru. Ac yn y blaen, felly dyn ni'n gweld beirdd Cymraeg yn canu mawl i ffigurau amlwg yn y rhyfeloedd ma lly. Ond hefyd, dwi eisiau canolbwyntio rhywbeth arall sydd o ddiddordeb mawr i fi yn bersonol, sef y Cywyddau Brud. Wel, dyn ni dal yn oes y cywydd, oes y cywyddwyr, beirdd oedd yn canu gan ddefnyddio'r mesur caeth hwnnw, y cywydd, dyn ni'n sôn am gywydd y serch y natur, ni'n sôn am gywydd y mawl, ambell i gywydd crefyddol, a rŵan dyn ni am sôn am Cywyddau Brud. Ystyr bryd yw proffwydoliaeth. Neu darogan. Darogan. A dyn ni wedi crybwyll darogan o blaen, mae'n bwysig iawn i ddeall y traddodiad llenyddol Cymraeg,
i ddeall hanes Cymru, i ddeall dychymyg Cymru, i ddeall hunaniaeth Gymreig yn y cyfnod, ynde. Y ffaith bod yna fwy nag un gair Cymraeg ar gyfer hyn. Darogan, proffwydoliaeth, bryd yn dangos ynde, yn bwysig, ynde. Ac dyn ni sôn y broffwydoliaeth fawr oedd yn cael ei phriodoli Dalius yn y ddraig goch ddyru gychwyn. Dyma'r ddraig goch bobl, mae'n perthyn i hunaniaeth Gymreig, dyn ni, mae'n ffordd fawr iawn. Y mab darogan sy'n am ddod nôl i achub Cymru rhag i hen elunion ac yn y blaen. Dwi'n gywir i ddweud ar y pwynt yma bod da ni'n meddwl am ddarogan, mae gennym ni o leia 2 ffordd o feddwl amdano fo. Dwy ffordd. 2 ffordd, mae'n ddrwg iawn gen i. Pan dwi'n cyrraedd y cyfnod modern, mi fydd yng nghenedl-enwau yn gwella yn sydd. Ond o ran, da ni'n meddwl amdano fo'n ffurf wyddonol, mae yna ffurf wyddonol, ond mae yna hefyd, wedyn mae yna rhyw grancyddiaeth, darogan hefo ser a ond dwi'n cymryd yn y cyfnod yma bod darogan yn fwy parchus, bod o'n fwy derbyniol a bod o ddim yn yn union. Nes ymlaen yn y cyfnod modern cynnar, mae'n fatha prognosticasiwn efo'r almanacs yn cael ei gyhoeddi a rhyw bethau bach gwerinol lle lawr gwlad ac yn sicr, ond mae'n beth parchus iawn. Ac gyda phroffwydoliaeth o'r math yma, a wedyn am cywyddau, cerddi caeth ar ffurf mesur y cywydd, yn proffwydo am ynglyn â phwy fydd yn fuddigol, pwy fydd yn ennill y rhyfel ac yn gwisgo'r coron Loegr a Chymru am ei ben, lly. A ma' nhw'n gymleth iawn, mae'n anodd dallt llawer iawn y cywyddau, achos ma' nhw'n dynnu lot o arwyddion, lot o dermau cod, felly ma' nhw'n cyfeirio at Jasper Tudur, wrth Harri Tudur fel y Wenol, a Richard y Trydydd fel y Baedd, a Twrch Deiar, a'r Eryr, a'r hyn y llall, ynde. Felly mae'n anodd iawn, ynde. Ond eto, dwi'n meddwl am arfbeision y cyfnod, lle bod arwyddion rhyfel ar darian neu faner efo anaddeiliaid a rhywbeth o fel ylly. Ac oedd y beirdd Cymraeg wrth gan i mawl i chelwyr ac i dywysogion gynt, wrth gwrs, yn aml Eryr wyth, ti'n fel llew, neu beth. So, mae'n rhyw gyd-destun i hynna. A dwi hefyd cymryd bod y symboliaeth yn mynd i fod yn fwy haws i'w ddeall yn y cyfnod yna. Yndi, ond weithiau i ddarllen yn modern, mae'n anodd iawn gwybod. Mae'n sôn amdano fo. Ond yn aml lawn, mae o'n proffwydo o blaid y naill ochr yna. Mae yna gywyddau bryd Cymraeg i'r ddwy ochr. Yn aml iawn ac yn gweld dyweder yr un enillodd yn diwedd Harri Tudur, daw Harri yn ôl o Ffrang, mae'n mynd i ennill ac yn y blaen. Ac mae'n y duedd, mae ysgolheigion wedi gweld y cywyddau bryd yma fel propaganda. Y bardd yn canu propaganda. A weithiau, mae'n anodd dyddio cywydd bryd, cywydd proffwydol, achos weithiau mae'n bosib iawn bod y cywydd wedi ganu ar ôl buddugoliaeth Harri Tudur. Ti'n mynd i ennill? Mae'n wedi ennill y barod, o'n i yna yn rwtio dros chdi. O'n i wastad yn credu yn chdi. Ac yn y blaen. Ond mae'n y duedd i edrych ar hyn oll fel propaganda, fel spin canoloesol. Ac yn sicr, mae'n y swyddogaeth wleidyddol amlwg iawn. Mae'r bardd yn canu cywydd bryd yn dweud daw Harri yn ôl o Ffrainc, a mae'n mynd i gasglu fyddin, a mae'n mynd i giro'r baedd, sef Richard y Trydydd, a mi fydd yn ni hogia a Cymru tu ôl o fo ac yn y blaen. Mae'n amlwg, mae'n cyflawni swyddogaeth wleidyddol amlwg. Ond dwi'n meddwl bod o'n anachronistaidd i gweld y peth fel propaganda mewn ffordd fodern chwaith, achos dwi'n meddwl bod rhai'r beirdd a'i grandawyr, i darllenwyr, i cynulleithfa wreiddiol nhw, yn credu'n y peth i ryw radda. Mae'n gymleth iawn, ond i ryw radda hynny yw, mi oedd pobl yn credu bod yn bosib i ddarogan. A na ni ddod ar hynny nes ymlaen, hwyrach, yn trio craffu ychydig bach ar be oedd o leia un o'r beirdd yma yn meddwl i fod o'n neud. Ond cyn hynny, dwi eisiau sôn ychydig bach yn fanhylach am y gair hwnnw, bryd. Dyn ni wedi crybwyll yn o blaen wrth drafod proffwydoliaeth darogan bryd, a mae'n bwysig iawn pan dyn ni'n sôn am y cywyddau bryd i ddallt y gair bryd. Achos mae'n y ddau air,
Brit a Bryd, Brit a Bryd. Brit y tywysogion. Ie, Brit y tywysogion, Brit y Brenhinedd gyn hynny lly, sy'n golygu math arbennig o destun hanesyddol. Yn trafod yr hen frenhinoedd chwedlonol gan gynnwys y Brenin Arthur ac yn y blaen, a Brit y tywysogion, y dylyniad i hynna'n chroniclo hanes y tywysogion yn gorffen gyda marwolaeth Llywelyn Llywola yn 1282 ac yn y blaen. Ond mae'r gair Brit yna yn dŵad o'r enw Britus, y cynta yn llinach yr hen frenhinoedd, yng ngwaith Sieffre Fynwy i gyfieithu'r Gymraeg fel Brit y Brenhinedd lly, ac mae'r gair bryd sy'n golygu proffwydoliaeth yn dod o'r un gair. Felly, os ydych chi'n tarllen llawysgrifau canoloesol, Cymraeg canol lly, dod o'r orgraff, y ffordd o ysgrifennu, ddim yn gyson. Ac mae'n anodd iawn weithiau i wahaniaethu rhwng ty a dy. Felly, os ydych chi'n gweld Brit wedi sgwennu mewn llawysgrif o'r 15fed ganrif, ti'n mynd siŵr os yn golygu Brit neu Bryd. Mae'n anodd iawn gwahaniaethu lly, a gwybod fel arfer. Mond nes ymlaen daeth ysgolheigion Cymraeg i safoni a gwahaniaethu a dweud, Brit yw'r ffurf ar y gair pan ydyn ni'n sôn am destun hanesyddol, testun am hanes Cymru fel Brit y tywysogion. Bryd yw'r gair pan ydyn ni'n sôn am y broffwydoliaeth fel Cywyddau Brud, reit? Ond peth dyweddar yw hynna. Dwi yna, dyma'n y safbwynt, dwi'n teimlo'n gry am hyn. Dwi'n gallu gweld lot am hyn. Dwi'n dechrau symud yng nghadau ffwrdd hwnna, Ond dwi'n meddwl mae well ydi weld o fel un gair cymlaeth amlweddog, Brit Bryd, de. Achos maen nhw'n dŵad o'r un tarddiad, a hefyd, os ydych chi'n darllen rhai o'r proffwydolaethau a rhai o'r Cywyddau Bryd, maen nhw'n sôn am yr hanes, maen nhw'n sôn am ddarllen arwyddion, dohongli arwyddion, dohongli hanes a dohongli hein lyfrau, a darllen a deall hein destunau llenyddol de. Felly, fel hyn dwi'n weld o, dyma sut ti'n weld o, reit, fi di hyn. Ydych yn bygythiol iawn. Ond. Na, mae'n diddorol, mae'n beth royal. Mae well gweld fo un traddodiad cymlaeth, a rhywbeth sydd yn gynhenid Gymreig, yn unigrw i sut oedd Cymru Cymraeg yn meddwl amdano nhw hunan, am eu hunaniaeth eu hunan, am eu llenyddiaeth, am eu hanes ac yn y blaen. Un traddodiad sydd yn dohongli ac yn trafod hanes Cymru mewn cysylltiad yn aml, yn gorau bod, y presennol a'r dyfodol. So, dyn ni'n gorau darllen hanes i ddeall ble dyn ni rwan, i ddeall ble dyn ni'n mynd yn y dyfodol. So hanesyddiaeth, Brit, a proffwydoliaeth, beth sy'n digwydd i ni'n y dyfodol, Bryd, ynde? Dwi'n yn siŵr bod hyn mor ofnadwy o wahanol i'r ffordd mae bobl yn meddwl am hanesyddiaeth. Na, heddiw. Ti'n haneswyr dynol, ti'n gwrdd darllen le ti'n dŵad i ddall le ti'n mynd. A mae'r ffordd ydyn ni'n dehongli hanes yn dibynnu yn aml iawn, neu'n cael yn le yn adlewyrchu lle ydyn ni rwan, a mae'r syniadau'r dyfodol yn sicr yn drymlwythog mewn hanesyddiaeth genedlaetholgar. Mae'n syniadau ynglyn y dyfodol. Mae'r syniad bod yna rhyw... bod yna ffin galad rhwng y pethau yma. Mae hanesyddiaeth... Mae hwnna'n cael ei herio yn aml iawn. So, Yn aml iawn, os ydych chi'n rhyw bodlediad am y rhyfel yn Wcrain er enghraifft, maen nhw'n cyfweld y haneswyr o'r arfer byd i helpu ddallt rhai o'r patrwm yma. So, ti'n gallu gweld y math yno beth heddiw ar waith. Ond felly, mae yna, i gael bod yn glir, mae ysgolheigion mwy diweddar wedi gwahaniaethu rhwng Brit edrych yn ôl a Bryd edrych ymlaen. A well gan ei meddwl bod... A ti eisiau meddwl... Un traddodiad organig cymlaeth, ynddo, sy'n meddwl am Gymru mewn ffordd aml ddimensiwn, Mae'r gorffennol, presennol, dyfodol yn un. Ac wir, os ti'n craffu ar bennau rhai o'r beirdd proffwydol, rhai o'r Brydwyr, dyna beth ti'n galw bar sy'n canu Brydwyr, lle. Mae rhai o'r Brydwyr yn dweud, maen nhw'n deud hynny wrth yr efo, wel dyna beth dwi'n neud, dwi'n studio'n hanes ni i ddeall lle dyn ni'n mynd, ac felly dyna maen nhw'n credu bod nhw'n neud yn y testuna hyn, dwi'n meddwl, reit? So, o ran y beirdd ei hunan, mae'n lawer ohonyn nhw, Dafydd Gorlach dyn, gafodd fywyd eithi hir o gwmpas 1410 i 1490, 10 o bosib, mae yna rhyw 5 ar 20 o gywyddau wedi goroesi, wedi priodoli o'r llawysgrifau, a wedyn dwi'n mynd i ganolbwyntio ar un, fy hoff un, Dafydd Llwyd ap Llywelyn ap Gruffydd,
o Fathafar neu Dafydd Llwyd o Fathafar. Reit. Iawn? Gan just, gan bod ni'n siarad am y cyfnod yma rwan, a bod ni wedi crybwyll mewn penodau blaenorol, be oedd y sail materol sy'n licio i'r ffordd o bobl yma yn byw, y beirdd yma yn byw, o styried bod na gyfnod estynedig o ansefydlogrwydd, hyd yn oed ddim yn ryfel parhaol. I ba radda oedd seilia materol y bywyd oedd y beirdd ma'n i fyw yn gallu parhau mewn sefyllfa pan oedd na begynu rhwng gwahanol uchelwyr, rhyfel, a pobl yn cael eu lladd, a... Rwy'n fel William Herbert yn mynd ar gyrch trwy Gymru ac yn lladd rhai o fibion ac yn y blaen. Hollol na, oedd yn gyfnod ansefydlog iawn, yn sicrwydd. Ond, yn achos y bridiwr pwysig yma, Dafydd Llwyd o Fathafar, mi oedd o'n uchelwr ei hun. Oedd gen efo foddion, gyda fo'i blas ei hun, yn Llanwryn ger Machynlleth. Felly, mi oedd o rwsut yn canu fel bardd, hwrach, yn bosib i fod o fel rhywun yn canu un noddwr o fath, pan oedd o'n canu un o'r tuduriaid, ond eto, oedd o'n clera, oedd o'n nagi, oedd o'n ddyn o gyda fo foddion ei hun. Oedd ei ffon fara ddim yn dibynnu ar wedi ganu mawr. Ac oedd o'n dewis defnyddio ei grefft i gyfrannu at yr achos, i broffwydo, a mae Dafydd Llwyd o Fathafar, yn bwysig iawn, mae yna rhyw 200 o Cywyddau Brud sydd wedi goroesi mewn llawysgrifau gan Wylfair, lot, a mae rhyw 100 gyda fo, so sgwennodd chwarter o'r holl Cywyddau Brud sydd wedi goroesi, ac y rhai goran fy marn o ran crefft, o ran diddordeb yn bersonol. Iawn, felly gafodd o oes hir iawn, i farw o gwmpas 12 ganrif, 1500 yn fras, a oedd rhyw 40 oed, 80 oed, so cael oes hir iawn. A gyda fo blas yn ymhlwy Llanwryn, ger Machynlleth, ond Mathafarn, maes, Mathafar, mae'n dweud o maes tafar, fel mae Machynlleth, mae'n siŵr maes Cynlleth, mae'n debyg, siŵr yn tafau eithaf. Dwi'n mwyn pam dy ddyn hynna, ond jyst ti'n meddwl am o'r unwaith, Llanwryn, Machynlleth, Mathafar, ac yn y blaen. Ond na ni edrych ar gwbl o gwydda, dwi wedi bod yn argraffu rhyw ddyfyniadau chdi'n allan, ond dwi'n cael cyfle wneud hynny heddiw, dwi jyst i ymafal, dwi'n dod â llyfr golygiad, Leslie Richards o waith Dafydd Llwyd o Fathafar, felly dyn ni'n low-tech iawn heddiw. Mae cyllideb, da ni wedi gwario'r cyllideb i gyd, a neud gyfres gyntaf yma'r Oesoedd Canol, dwi'n beth da ni'n mynd i wneud efo'r un nesaf. O, jyst fel, un cywydd bryd gan Dafydd Llwyd, yn dechrau fel hyn, breuddwydion beirdd a oedwyd, hyn sydd yn llais Heinwas Llwyd. Dafydd Llwyd, hen ddyn gwall Llwyd yn llais Heinwas Llwyd. Os dewi y roi steall, aed i roi cof awdur call. A mae'n sôn yn aml am awdurdodau'r gorffennol, dewi sant, proffwydi'r gorffennol, Mae'n lot o gyfriadau felly. Ond yn dechrau gyda'r llinell breuddwydion beirdd a oedwyd. Felly, y ffaith bod y beirdd wedi bod yn breuddwydio am hyn, a bod gobeithio'n breuddwydion y beirdd wedi oedi, achos ydyn nhw sy'n ddiddorol iawn, mewn llawer iawn y Cywyddau Bryd yma, dim ots os nhw'n canu rhywun ochr York, neu ochr Lancaster, ar ran pwy sy'n mynd i ennill ac yn y blaen, yn aml iawn mae beirdd yn deud wrth i gynulleidfa, olwch, dyn ni'n gwybod mae rhyfel rhwng y Cymru a'r Saeson di hwn go iawn. Y hogia, dim yn ni, cyfle i ddod ynghyd a rhoi Cymro ar yr orsedd yn Llundain ynde. Felly, a mae'n wych iawn, achos yr un wedd, hynny mae bron fatha fersiwn fatha palimpsest, un byd wedi osod ar ben byd arall, a da chi'n gwybod y ddau fyd ar yr un pryd. Maen nhw'n cefnogi ymgeiswyr go iawn am y goron, dynion go iawn oedd yn cwffio i ennill yr hyfal ac ennill y goron a mynd yn frenin yn Lloegr, felly. A mae hynny'n wedd wleidyddol real iawn, ond hefyd maen nhw'n apelio at hunaniaeth y balchder y Cymru yn dweud, cofiwch y gelyn i'r Sais, a mae'n gyflen i ddod ynghyd a curo'r Saeson. Sy'n ddiddorol ofnadwy, dydi. Mae hynna'n rhywbeth am hyn. So breuddwydion beirdd a oedwyd. Dyn ni, y beirdd Cymraeg, di bod yn breuddwydio am gael Cymro yn frenin eto, a mae hynny wedi oedi, mae hanes wedi oedi ein breuddwydion ni.
breuddwydion beirdd oed, rwan, mae'n y gyfle i ni ymdaflu, pethau fel mae'n lwyth o bethau fel yna, yn danbaid iawn, ac yn ddiddorol iawn. Chwilio am rhyw ddyfyniad arall, mae hwn yn un da, y Cywydd Bryd yma. Ti eisiau darllen y llinellau gynta? Hwn, os ti'n gallu weld o? Dwi'n siŵr bod gennau lawr o dewis. Deall y bym, dull y byd, cael addysg mewn celfyddyd, yng ngherdd Taliesin wynfaith, y mae yn ôl am a wnaeth. O wawd merddin frenhinol, o chair un mae chwara'n ôl, y brawd sant bwrwyd ei sôn, o ddysgabal i'w ddisgyblion. A wych dydi. Mae'n hyfryd dydi. Mae'n swnio'n hyfryd. Mae'n swnio dda iawn. Dwi'n siŵr bod fi'n dall. Wel, gawn ni graffu ar y llinell gyntaf yma. Deall y bym, be y si, dull y byd. Right? Dyma'r bridiwr, y proffwyd o fardd, Dafydd Llwyd. A mae'n deud, mae'n dagan ar y dechrau bod gynno fo awdurdod, gwybodaeth. Dwi wedi deall dull y byd. Dwi'n un sydd wedi astudio'r peth yma, a dwi'n gwybod sut mae'r byd yn mynd. Dwi wedi deall hyn i gyd. A wedyn mae'n sôn am yr hyn sy'n rhoi awdurdod iddo fo. Y llinell nesaf, cael fy addysg mewn celfyddyd. Sy'n wych de. Mae fod yn fardd proffwydol, mae fod yn fridiwr, yn gelfyddyd. Mae wedi cael ei addysgu yn y grafft. Mae wedi astudio'r pethau. Yr hollol, yng ngherdd Taliesin wynfaith. Wrth gwrs, oedd hein fair ddechrau medd a'i gwyd, ond mae wedi astudio barddoniaeth, yr hen fardd proffwydol Taliesin. Felly mae'n gweld ei hun fel bardd mewn llinach o feirdd Cymraeg sy'n proffwydo yma bethau. Ac yn ddiddorol iawn, wrth gwrs, o safbwynt, gan bod ni'n dod i ddiwedd y gyfres bresennol, da ni'n mynd reit yn ôl i gychwyn. Reit yn ôl i Gari Taliesin a'r cynfeirdd a'r hen gerdd yn hollol. Mae o'n gosod ei hun yn yr olyniaeth. Yn union. Yn union gyrchorf ar gychwyn gerdd. Yn union. A wedyn mae'n cyfeiriad Myrddin, o wawd Myrddin frenhinol, ti'n bod. A wedyn, o chair un i ni, mae chwara'n ôl. Os ti'n mynd yn ôl cwpled cyn hynna, mae yn ôl am y wynaeth. Taliesin, mae'n sôn am Taliesin, mae wedi cael ei addysg trwy studio cerddi Taliesin. Mae yn ôl am y naeth. Mae'n dweud chwara'n ôl. Fel sa hanes a testunau barddol proffwydol Cymraeg gorffennol yn dod nôl, yn chwarae'n ôl, yn rhyw gylch o ystyr yn troi o'r gorffennol i heddiw. A mae wedi astudio'r pethau, so mae'n gwybod sut mae gorffennol Cymru yn bwydo i mewn y presennol. Dwi'n dall y dalltid. Ond barddoniaeth Gymraeg yw'r cyfrwng Taliesin, Myrddin, fi fel bardd yn canu rwan Mae'n wych dydi, mae'n rhywbeth pwerus o'n yma. A wedyn gyrol, wedyn mae'n symud fel brawd sant, y bwrwyd sant, y dewi sant, neu sant arall, o ddysgabl i'w ddisgyblion a roes nod i ganfod gwaith a'r hen heryr yr henwaith, darfod amod y maith Saeson tynion i taith, mae cenfigen heb enni, maint i'w gobaith ein hiaethu. So mae Saeson sydd wedi ennill, ond maint i'w gobaith ein iaith ni. Ac felly, mae yna rhyw fath o, dwi'n eisiau bod yn anachronistaidd, mae'n y genedlaetholdeb, ond proto-genedlaetholdeb cyn-fodern. Ni hogia Cymru yn ebyn y Saeson, ond hefyd mae'n diffinio hunaniaeth Gymreig trwy sôn am yr iaith. Gobaith yn iaith ni, y Gymraeg. Mae rhywbeth pwerus a diddorol am hynny does. A wedyn... Mae gymaint o ddewis yma, mae'n anodd iawn. Unwaith eto. Dechrau poeni. Gymaint o bethau. Cywyddau Bryd, Dafydd Llwyd. Ond dwi'n meddwl ma'n hyfryd. Mae rhywbeth... Da chi'n gorau... Be di'r ymadrodd pethau chi'n sôn am ffilm, fantasy neu theatr sydd yn... llawn dychymyg... Parcio dam hyaeth. Parcio dam hyaeth. A jyst derbyn o. I wedi wneud hynna. Mae'n hyfryd. Ond fel dwi wedi trio bwysleisio, mae'n rhywbeth dwys iawn yn digwydd o ran ffordd mae'n dyrchafu gwerth y traddodiad llenyddol fel llaw-forwyn i gynnal hunaniaeth Gymreig, ynddo? Mae'n ddwys iawn. A ti'n modd, mae hwnna'n amlwg yn... Mae siarad am... Mae'n amlwg yn cymharu ni a nhw, a ni di'r Cymru a nhw di'r Saeson. Does a ddim amheuaeth
Na, yn union. O gwbl yn gwneud hynna. Hollol. A un o'r peth amdano fo, dyn ni sôn o blaen, pan ni sôn am Guto'r Glyn tro dwytha, dweud bod, iawn, un o'r pethau sy'n wych amdano fo, Guto'r Glyn, o'r ffaith I fod o yn gwneud rhywbeth newydd oddi fewn I fframwaith sydd yn draddodiadol, lle. Dyn ni'n gweld Dafydd Llwyd, o Fathafar yn dweud hynna, mae'n canu Cywyddau Brud, Cywyddau sy'n proffwydo am ddiwedd yr rhyfel, ond mae'n cyfuno'r genre, y math yna o gerdd, gyda genres eraill, ynddo? Fel, pan ni'n sôn am Dafydd ap Gwilym a'r Cywyddau Serch y Natur yna, a mae'n gymaint gan feirdd eraill yn y cyfnod yma hefyd wrth gwrs, yn Dylan ôl traed Dafydd ap Gwilym, lle. Mi oedden ni'n sôn am y cywydd Llatau, lle mae bardd yn anerch y deryn dwyder, a mae'n disgrifio'r deryn ar hyd ganmol, wedyn gofyn i'r deryn mynd a neges ydi geriad. Wel, mae Dafydd Llwyd weithiau, mae gennym fo Gywyddau Brud sy'n ar ffurf ymddiddan efo rhyw deryn. Mae'n un efo cigfran, a mae hwnnw'n glab o gywyd. A mae cywydd yma, Cywydd Brud ar ddull ymddiddan rhwng y bar a'r wylan. A mae'n gerdd gan Dafydd ap Gwilym i'r wylan, y wylan deg ar lan y môr, fe'n dechrau ac yn y blaen, a mae Dafydd Llwyd yma, dydd dar wylan, Leian Lwyd, ffordd wych o ddisgrifio wylan, fel Lleian, yr gwisg Llwyd, frais geden, difrwys gwyd, ferch hoiwlan, a'r farch heli. Tonna, ar geffil, a'r farch heli, lle de, yn ffrisio ton ffres wyt ti. Ond wedyn, mae'n y sgwrs, a mae'n trafod beth sy'n digwydd a beth mae'n trio wneud fel bar sy'n dehongli hanes ac yn rhagweld y dyfodol lle. A mae'n sôn wedyn eto am y waith Robin Ddu, bridiwr arall, y ddoeth rybydd a Thaliesin ddewin ddoeth, a Myrddin Byrddisg mawr ddoeth, ac adda fras, bardd proffwydol yn yr Oesoedd Canol, adda fras, proffwydoliaeth maith I misg o waith Dewi Sant. So mae'n cael y sgwrs hollol ddychmygus ar wylan yma, mae'n ei phersonoli, a mae'n trafod y broffwydoliaeth, a mae'n sôn am ei awdurdodau eto, Myrddin a Taliesin a Dewi Sant ac yn y blaen. A mynd ymlaen fel mae'n wych iawn. Ond wedyn, mae gen fo, o ran cyfuno genres, dyn ni wedi trafod Gwirfol Mechain, bardd benywaidd pwysig iawn, a dwi'n cofio ni sôn am y ffaith bod hi'n rhan o gymdeithas y barddol yn dychanu beirdd gwrwaidd penodol iawn, wedi canu cywydd gofyn I ofyn am delyn rawn I cael telyn yn y dafarn leol I helpu cynnal y diwylliant cerddorol leol ac yn y blaen. Wel, hi'n nabod Dafydd Llwyd o Fathafarn. Ac y ddau'n rhyw imrysonau gilydd weithiau, ac dyma gywydd I Werfel Mechain. So mae bron fel, dwi'n dechrau fel cywydd serch, ynddo? Sound yn y traddodiad hwnnw, bardd gwrwaidd yn canu I ferch yn ceisio I denu, a dechrau gwedd hinon, hi'n dda, tywydd braf, gwedd hinon y million mai, gwerfil, urddedig erfau, tyfodd, off geriad, hoiw ferch, trwy fa ais, oll trefi o serch. Felly mae'n dechrau fel cywydd serch I Gwerfel Mechain, ond wedyn mae'n dechrau proffwydo. Mae'n mynd mewn I gywydd bryd, a fel sef yn ceisio denu'r ferch, I denu hi, ac mae'n cynnig beth sydd gyda fo sy'n arbennig, mae o'n gallu canu bryd, mae'n gallu proffwydo, so hwda, dim y darn y broffwydoliaeth eich di. Mae o'n didallu, mae'n gwybod sut mae'r pethau mae'n gweithio. Mae'n cyfuno hwnna, wych iawn. So mae'n bethau fel yna sy'n reiddiol iawn, y ffordd mae'n cyfuno gwahanol genres. Wedyn, lle mae, un o fy hoff gywydd, wel, dim yn gwybod, mae'n... hoff gywydd heddiw. Hoff gywydd bryd gan Dafydd Llwyd o Fathafar. Yn un yna. A mae'n rhywun hanner cant o'r rhywbeth. Cywydd y gigfran. Gwych. Ac peth yw, dyn ni wedi sôn am fraen a chigfran o blaen. Ar yna'r hen ganu arwrol, ar ôl frwydr, mae'r milwyr meirwan yn gorfod efais y gad, a mae'r cigfran yn dŵad I fyty'r cyrff, Mae pwrth I braen yn golygu bod rhywun yn lladd I olynion, Felly mae'r gigfran yn deryn sydd cyn dechrau darllen y gerdd, mae'n dynodi rhyfal, dyn ni'n nghyd-destun rhyfal. A rhyfal o'r math cyntefig, mae'r hen feirdd Cymraeg wedi bod yn canu amdano fo ers canrifoedd, yn ôl yn oes y Gododdin a'r canu mawl cynnar unwaith eto. Mae'r cywydd ma'n wych iawn. So, darllen y di, chydig bach, mae'n gerdd hyfryd ymol. Pwerus, bydau. Y gigfran a gan fal gwydd,
Lais Gerwin flysig arwydd. So, garw, lly, achos mae gwydd a chigfran, maen nhw'n groch, tydyn, ffordd maen nhw'n canu, de. Ie, a yndi, mae'n sŵn nodweddiadol tyfn, ynddi. O, mae gennym fo lais, mae'n gallu siarad ar bar, fel yr wylan yn y cywydd arall. Lais Gerwin flysig arwydd. Berwydd wyd bore ddiw iau, brythoneg byr o thennau. So mae'r gigfran yn siarad brythoneg, hen Gymraeg, byr. So mae'n rhywbeth, unwaith eto, rhywbeth cyntefig, oesol, Gymreig, hynafol am y gigfran, a mae'n siarad fel la. Mae'n llyfaru, o galon hanes yr hen rhyfeloedd. Fel sa Taliesin. Ie. Proffwydes eres araith, pandoer na wypwn dy iaith. Proffwydes eres araith. Ie, so proffwydes, felly mae'r gigfran, mae'n enw benywaidd o gigfran hon, felly mae'n fenywaidd. Felly mae'r bardd, Dafydd Llwyd, yn broffwyd, mae hi, y gigfran, yn broffwydes. Broffwyd benywaidd, eres, rhyfeddol. Araith. Felly, bod ei llais yn grig, fel fod cigfran yn llais gerwin gan ddillu, mae hi'n gallu arreithio mewn ffordd rhyfeddol, mae'n proffwydo, mae'r gigfran. Felly, mewn ffordd, mae'n sgwrsio, fel yn y cywydd a llatau, sy'n trafod serch, cariad, mae'n sgwrsio'r deryn fel efo'r wylan, a mae'r gigfran am broffwydo iddo fo, a dyna'r cyfrwng yw broffwydoliaeth, a wedyn... A mae'n sefydlu awdurdod y gigfran oherwydd, da ni'n mynd yn ôl i'r brythoneg. Ydy, hollol, ar hen frwydra, cyntefig, dros ddyfodol y genedl yn ebyn yr hen elyn, da. A wedyn mae'n gael y pethau gwych iawn. Mae'n flin y ffilfin a thai, abades y gwybodau. Felly, abad, pennaeth mynachdi, abades pennaeth lleiandi, Felly, mae'n gwisgo cloc yn dŷ, mae gigfran yn ddu, abades y gwybodau. Mae hi'n fel abades mewn lleiandau sy'n gyfrifol am ddygilio'r holl leianod, a'r holl wybodaeth yn y llyfrgell hwyrach, Mae'r gigfran yn gyfrifol am yr holl wybodaeth, yr holl gyfrinachau ran y proffwydolaetha a bethau fel la. Mae'n gerdd hir yn ymwneud ymlaen o garw'r iaith wrth gwr yr ardd, gwydd ewinog, gwaedd, anardd, ni chlwais, marw goel saith ywyd. Ti'n gwybod allan eich yna? Ie. Ni chlywais marw goel sais wyd, wrach brydd, arwach ei breuddwyd. So, mae hi'n marw goel, argoel, rhywbeth sydd yn arwyddo, sy'n rhagweld marwolaeth sais. Marw goel sais. Marw goel, fel yr hen ddyddiau, pan oedd y cigfrain yn bita cyrff y gelinion, mae'r gigfran yma yn deud wrth Dafydd Llwyd, a mae'n y Saeson sy'n mynd i farw yma, Mae'n y Saeson yn mynd i farw yn y rhyfel. Unwaith eto, mae'n darlunio'r rhyfel presennol rhwng teulu Lancaster a teulu York dros goron Loegr, fel rhyfel cyntefig rhwng yr hen Gymru, brethoneg o'r iaith yma, yr hen Gymru a'r hen Elyn, y Saeson, Mae'n ddiddorol, dydi. A wedyn pethau fel hyn, os bran Owain, yr hen enwau, Owain ap Urien, un o'r hen frenhinoedd yn yr hen ogledd, mi oedd Taliesin hanesyddol yn canu iddo fo, yn mynd ymlaen, a wedyn... Mae hwn, mewn ffordd, mae'r holl raglenni mae da ni wedi gwneud i gyd yn cyfuno fan hyn, dydyn? Mae'r traddodiad yn adnewyddu yn cyfeirio ati hanes ac yn ailwampio elfennau'r hen traddodiad o'r newydd. Mae Dewi yma, mae Taliesin yma, mae Myrddin yma. A'r Taliesin chwedlol nhw, a'r Taliesin hanesyddol yn cael ei malu i Owain ap Urien ac yn blaen. A wedyn, felly, fel ymddiddan sy'n yma, a mae'r bardd fel ar ddechrau cywydd llatau yn cyfarch yr aderyn, yn ei ddisgrifio, neu yn ei disgrifio hi, y gigfran, yn ei chanmol, Wedyn, mae'r gigfran yn siarad, A mae'na gymeriad, mae Dafydd Llwyd yn creu rhyw gymeriad, mae hi'n siarad, mae ganddi lais, a mae hi'n proffwydo, a mae hi'n edrych ymlaen at gael gwledd. Beth yw gwledd i gigfran? Brwydr fawr, Felly, dechreuad i y llinellau yma'n dechrau gwledd, a'r cymeriad y dechrau yn ailadrodd yr un gair o ddechrau pob llinell. Gwledd ym mhob gorsedd a gaf, gwledd yn aber dau gleddyf,
Gwledd fwyn Abertawe tyf, gwledd yn Rhos, arglwydd yn rhaid. Gwledd bran o gledd barwniaid. O, dwi'n licio hwnna. Gwledd bran o gledd barwniaid. Wisg yn waed asgen ydwy. A hodni'n llenwi'n un lliw. Afon hodni'n llenwi'n waed. A chanlle cyn cathle cog. A chynnu i frycheiniog. A chamlan darogan drwg. A chynnydd a gynnydd i forganog. A chamlan darogan drwg a gynnydd i forganog. Gwledd hyd y gogledd o gig. Waw. Gwledd fawr o glawdd i ferwig. Pob man fel pe bain fynwent, llawn o gyrff pob llwyn o gent. Manwl! Mae'n weidlyd, dydi. Ffantastig. Wel, mae'n anhygoel, dydi. Mae'n gigfran edrych ymlaen gael wledd yn y rhyfel. Bob man, berwig yn Ngogledd Lloegr, de? Beryg, cofod o beryg? Ie, mae'n debyg, ie. Waw. A llefydd Gwledd bran o gledd barwniaid. Ie. Ac yn sôn am yr holl lefydd. A reit fyny at ffin yr Alban. Ie. Bob cwr o Gymru. Ie, ac gwledd yn gynta, mae'n deud gwledd ym mhob gorsedd y gaf, pob man, gwledd yn Aberdai gleddydd. A pan ddath Harri Tudur yn ôl... Me ddad o ddod i ffyna, yndo? Dyna lle ddod Glan yn Aberdai gleddydd. A wedyn dod i fyny ar hyd. A mae o Sir Rhys ap Thomas yna yn disgwyl amdano fo efo byddin Gymreig i fynd yn araf trwy Gymru yn casglu milwyr Cymreig i fynd i ymladd yn erbyn Rhisiart y Trydydd a'i ladd ar faes Boswerth. Dyna dechrau Tuduriaid. Felly, bosib bod Dafydd Llwyd yn cynnig cyngor yn yr hes, ti eisiau glanio rwla, ti di Aberdai gledda, ond mae'n debyg bod y cywydd yma wedi gyfansoddi ar ôl bydd y gwliad Harri yma Bosworth. Debyg. Ond eto, pwy wyr? Os mae'n enwi lot o lefydd, Abertawe, Rhos, llefydd Hodni, wedyn Brycheiniog, llefydd yn Lloegr hefyd, ond nes ti gyffroed o, bod nes ti weld Camlan. Dwi'n ddisgybl eiddgar i ti. Ti wedi cael dy addysgu do. A ti'n gwybod gwerth ac arwyddocad Camlan. Mae bardd yn sôn am Camlan. Cyflafan fawr. O chwedloniaeth am Arthur ac yn y blaen. Gwledd hyd y gogledd o gig. A gwledd fawr o glawdd, clawdd offa i ferwig, de. Reit o fyny Ogledd Lloegr, de. Llawn o gyrff pob llwyn. Ym mhob cornel gwaith elawr i cario corff. Ym mhob pant gwyl mabsant mawr, hwyl, ffair, gwyl mabsant ffair yw'r gigfran, achos mae pob pant llawn cyrff iddo fo fita ar ôl y rhyfel yma. Ym mhob cwm, ym mhob camol, pob aber lardar lawn, lardar. Ym mhob aber lardar lawn. Lardar llawn bwyd, da. Mae'n afiach, dyni, a eto mae'n rhywbeth, mae'n mor lliwgar hefyd. A wedyn... Mae'r gigfran yn ymhyfrydu yn wledd, dyni, ti'n bod? A wedyn, sbiwch ar y llinell yma. Oce. 59. Dyma ni. Mae Lloegr yn amau ei llygaid. Mae'r wenol yn ôl o naid. Mae'r cadnaw a ddaw yn ddig wrth ieir iorweth a warig. Dydd drwg a diwedd drogan. Yng Ngholbrwg a gwg a gan. Dialedd dyw a welwn a'i diwedd nhw fo'r dydd hwn. Felly rhai'r arwyddion cyfrinachol bwra, neu y wenol a ewyrth Harri Tudur, de. Jasper. Neu Harri hun, bos yn dod nôl a gwahanol gymeriadau, lly. Ond mae Lloegr yn amau llygad. Dyn ni'n mynd i syfrdannu'r Saeson y ffordd yma, de. Mae'n rhyfeddol, dydi. Wych iawn. A wedyn, mi oedd o'n parhau i ganu, oedd yn byw tan ddiwedd y ganrif, ar ôl i Harri Tudur ennill i goron, lly. Yn 1405. Mae'n parhau wedyn pan aned mab cynta Harri, Arthur oedd enw. A nath Harri i enwi'n Arthur i fanteisio'r chwedloniaeth Gymraeg yna, a sicrhau temgarwch y Cymru. A mae'n gywydd i Harri'r Seithfed ar ôl o ennill y dirnas, a mae hefyd yn sôn am Arthur i fab, a mae'n dechrau Arthur Benadur i doedd, mawr draw ac ymherodyr oedd, Arthur y sydd oedd rhoi sawd, dda bychan fyw heb becha. Felly mae'n sôn am yr Arthur y fi
Arthur y Sydd, cyfannu'r Cilch ac yn y blaen. A mae'n ei gymaint o bethau yma, de. Dwi fel y gigfran yn mynd yn grig, yn colli'n llais. Ond, da ni'n gweld... So, da ni'n gwybod oedd o yn rhan o'r fyddin, da ni'n gwybod bod o wedi bod yn ymladd? Dwi ddim yn gwybod, dwi'n meddwl fod wedi aros adre yn ei blas yn canu ac yn cylchredeg, ond dwi'n gwybod bosib i fod o wedi bod yn rhan o fyddin Harri yn gorymdeithio. Ie, be fyddai oed ar ben y pwynt? Tipyn o oed, 70au, so gobrin. Falle gobrin. Dwi'n meddwl oedd o'n defnyddio i ddonia mewn ffordd arall, ac yn defnyddio y ddawn oedd gen fo fel bardd i greu y stwff yma, i borthu ac i annog. Ac yn gyfraniad pwysig, wrth gwrs. Ac yn croesawu'r tuduriaid hefyd, lle de. Ond ti'n gweld, mae'n wych, achos ti'n gweld yr hen draddodiad llenyddol Cymraeg, yr hen draddodiad barddon adnewyddu hun, yr hen gyfriadau at y cynfeirdd, Taliesin, Myrddin ac yn y blaen, a beirdd o'r Oesoedd Canol, diweddarach lly, ond cyn oes Dafydd, yr hen gyfriadau yma. A Dafydd yn dweud, olwch bobl, dwi wedi astudio'r hen bethau. Mae'n bwysig astudio llenyddiaeth Gymraeg, fel dwi'n deud chi rwan trwy gyfrwng y podlediad yma, achos mae'n wir. Mae'n bwysig. Dwi'n credu chdi, Jerry, dwi'n ista yma yn ddemodol. Mae Dafydd Llwyd yn y 15fed ganrif yn deud hyn wrth i gynulleidfa. Olwch, dwi wedi astudio'r hen destun y Cymraeg. Dwi'n deall, rhywle arall yn dweud, mae'n bosib deall bod y rhod yn rhydd, bod amser yn newid, bod pethau'n digwydd, ac yn dehongli'r gorffennol i ddeall y presennol a'r dyfodol ynde. Ac hefyd yn creu mynegiant hynod bwerus o, wel, rhyw fath o hunaniaeth Gymreig sydd yn hynafol iawn wedi seilio yn yr hen wrthdaro rhwng Cymru a Lloegr, ac felly sy'n dweud, mae'n gil, mae'n stuck yn y gorffennol. Ond wrth feddwl, olwch, dyn ni'n gallu cael troedled y presennol trwy hawlio'r fuddugoliaeth os ydyn ni'n cofio ein gorffennol ni, dyma gyfle ni i ymroi i wladwriaeth newydd gyda'r Cymru yn hwyrach yn cael mwy o sylw. A dyna'r eironi fawr yn y diwedd yma'n hyn, lle mae gen ti hyn, yr holl draddodiad yma'n cael ei roi ar waith i ddyrchafu teulu Pemynydd, teulu oedd wedi bod yn gysylltiedig a hanes yr prosiect o adeiladu Gwynedd fel gwladwriaeth ffiwdal. Hwna di methu, di mynd ar chwal, a wedyn mae'r un adnodda deallusol diwylliannol yna'n cael ei defnyddio i osod teulu Pemynydd a yn Llundain. Wrth gwrs, beth sy'n digwydd o ran y deddfa... Na ni ddisgwyl tan y gyfres nesaf i drafod yna. Wel, dydi o ddim yn rhywbeth mae pobl Pemynydd yn falch iawn ohono, fath o'i ddeud chi hynny. Ond beth bynnag, na mae hwnna, mae'n dod o'i gyd cloi yn anhygol o dwt, ac yn sobor o ddiddorol. Hwn yn agwedd, o'n i'n gwybod... Ac yn awchu am waed mewn ffordd rhyfeddol, dydi? Ac gigfranna yn edrych ymlaen i gael gwledda. Reit, da ni wedi cael gwledd o fath fwy derbyniol o lawer. Jerry, diolch yn fawr iawn i ti. Da afiaeth di am y stwff na wir yn amlwg ac yn heintus iawn. Diolch i chdi. Diolch i Richard Martin yn y gongol o fyna, sydd yn cynhyrchu a cadw trefn arna ni, neu mae'n trio cadw trefn arna ni. Diolch i chi am wrando. Da ni'n gwerthfawrogi ni'n fawr, da ni yn gwerthfawrogi'r holl negeseuon, da ni'n ei gael a'r anogaeth, a'r cwestiynau, fe rhaid ni ateb rhaid rhyw do. Cofiwch, os da chi'n mwynhau hyn, rhowch wybod i'ch cyfeillion am ymbodolaeth ni. Rhannwch y ffaith bod ni ar gael drwy'r holl apiau podlediadau, da ni ar gael ar YouTube, da ni ar gael gyntaf trwy am, ac mi fyddwn ni nôl yn fuan iawn efo cyfres newydd, achos dwi'n meddwl bod ni wedi gorffen yr Oesoedd Canol. Halleluia! Mae'n rhyw ffwrdd neu gilydd, a di o byth yn gorffen. Di o byth yn gorffen, mae'n y gymaint yna. O na, ydyn gorau symud ymlaen, tydan. Da ni eisiau cyrraedd yr 11 cyn i ni farw, tydan. So'n braf. Reit, diolch i chi bawb. Ta tro nesa, hwyl fawr. Hwyl fawr. Tara.